E hungadónan di nos área, Amérika, Amérika kontinent, ku ta konsistí di tur e paisnan for di Canada te ku Argentina. Pero e diferensha ta ku nos hungadónan hopi di nan no tin e títulonan manera e otro paisnan, simplemente pa motibu ku e partisipashon na eventonan internashonal no ta mesun kos ku den e área di Europa. P'esei, loke ku nos hasi, trata na trese hopi gran maestro di afó ku ta yuda nos hungadónan ku partisipá haña normanan. E normanan ta hasi ku bo tambe ta haña e títulonan. Na 2011 m'a kuminsá ku na 2011 m'a kuminsá ku e e kompetensia aki i durante e periodo aki nos haña hopi hungadó, bo mester mira komo a menshoná awor ku a kuminsá na haña e título, ku ta sumamente importante den e tipo di eventonan aki. Pues nos tin tres título, nos tin maestro di federashon, bo tin maestro internashonal i gran maestro internashonal. I awor nos ta hañando hopi hungadónan di por ehèmpel Europa, sigur ku ta biniendo den e biba, nan ta bin biba den e region aki, ku e situashon ku tin na Ukraine, bo ta mira ku hopi hende sea nan ta move pa Hulanda òf asta Amerika. Nos ta hañando hopi gran maestro. Por ehèmpel, un di nos strategianan sumamente importante ta ora ku nos tin e Kampeonato Panamerikano, nos ta laga outomatis tur e gran maestronan partisipá. I tambe tur e kampionnan, eks kampionnan ta partisipá outomatis. Por ehèmpel, e Kampeonato Panamerikano siguiente ta bai ta na 2024 na Costa Rica. Tur e gran maestronan ku título ta klasifiká outomátikamente i tur e kampionnan. Anto e paisnan, kada pais ta hasi nan kampeonato nashonal i dos di e mihó hungadónan tambe ta bin join huntu ku nan. Dikon nos ta hasi el'e? Bo ta subi e averahe di e kompetensia. Ora bo subi e averahe di e kompetensia, e hungadónan aki ta haña ratingnan, nan ta haña normanan. Pero nos ki nos ta hasi nos mishon, nos vishon ta pa krese e region aki ku hopi hungadónan ku título internashonal i kual nos ta logrando ku e strategia aki. E ta un best practice.